Hello guys, sob manu ke welcome janai di ase. Aji kali Dimapur te dengue bimar aro suku bimar toh bishi uthi ja laga dikhi bole pari ase. Dimapur te dengue bimar toh 841 test kura ke 115 jon toh etu laga bimar confirm kurishe koi ase, aro 11 khan toh etia treatment loi ase koi ase. Khobor laga hisab te etia etu laga bimar pra manu khan muri ja laga toh eku report nai koa janai dishe. Aji kali aro Dimapur te suku laga bimar bi bishi uthi ja laga dikhi bole pari ase. Infected manu pra protect kuribo karne ami khan hygienic thakibo lage koa ase, aro suku khan ke hat nodhulai kena touch nokuribi koi ase, aro manu laga towel khan use nokuribi, aro manu khan laga chasma khan nocholabi koi ase, aro parishe koile toh makeup products khan bi use nokuribi koa laga janai dishe. Government of India aro NSCN-IM majot te political negotiation laga kotha kuribo karne next week New Delhi te August 21 te meeting rakhi kena ase koi ase. Khobor laga hisab te Th Muivah aro tai logote NSCN laga senior member khan bi jabole ase koa laga janai dishe. NSCN-IM khan pra atta Naga MLA, 32 Meitei MLA logote join kura karne condemn kura laga janai dishe, aro tai khan ke kumjuri MLA ase koi kena mati dishe. NSCN-IM khan pra etu laga actions opor te asurit hua laga janai dishe, aro 40 MLA khan pra August 8 laga din te Prime Minister Narendra Modi logote representation submit kura toh August 3, 2015 Framework Agreement implement kuribi koi kena Naga manu khan pra demand kuri thakia laga khilaf te ase koi ase. NSCN-IM khan pra atta Naga MLA ke criticize kurina koishe ki MLA khan toh tai khan nijor bi kun ase najane, aro Manipur laga Legislative Assembly te kun karne khara kurishe etu bi najane koa laga janai dishe. Nagaland Tribe Council khan pra Forest Conservation Amendment Act 2023 laga opor te Nagaland government ke urge kuri ase ki special assembly session rakhibi koa ase, aro tate act laga opor te resolution adopt kuribi koi kena janai dishe. Manipur laga jhamela opor te investigation kuribo karne CBI khan pra jua kali 53 officer appoint kurishe koi ase, aro tate 29 tu maiki khan ase koina janai dishe. Khobor laga hisab te etu laga team te tinta Deputy Inspector General bi thakibo koina janai dishe. All Nagaland Electricity Field Worker Associations khan pra Power Department khan ke tangkha nidia karne 15 days ultimatum dishe koi ase. Association laga president pra koa ase ki 66 operation aro maintenance staff khan toh 17 January this year 2023 te department laga under te regularize hoishe koi ase. Hoile bi government khan pra tai khan ke etia tak tangkha dia nai koi ase. Etu karne tai khan laga family te bishi effect hua laga janai dishe. Associations khan pra 15 days ultimatum dia ke eku positive response thaka nai koishe koile toh tai khan nijor laga action toh lobo koina janai dishe. Brazilian football star Neymar toh PSG te khili thaka toh etia toh Saudi Pro League te khilibole ase koi ase. Tai laga club laga naam toh Al Hilal koi kena janibole pari ase. Assam Police khan pra duita suspected drugs peddler ke arrest kurishe koi ase. Police laga report hisab te accused manu khan pra Assam pra Tripura te drugs laga consignment toh smuggle kuri thakishe koi ase. Police khan pra six wheeler laga Tata ke tai khan pra yaba tablet toh seize kurishe koi ase. Report laga hisab te 9400 yaba tablet thakishe koi ase, aro etu toh 47 lakhs laga thakishe koi ase. Arrest kura manu laga naam toh Bilal Uddin aro Mintu Malakar koina janibole pari ase. Jua kali laga din te Gaya Kamakhya majot te bera laga ekta train te maiki ekta toh muri kena paishe koina report kuri ase. Railway Police Force khan pra disable compartment khan ke checking kura homoi te maiki toh unconscious te thakishe koi ase. Etu karne hospital te loi ja time te doctor pra etu manu toh already muri jaishe koina report kurishe koi ase. Muri ja manu laga naam toh Pompi Sharma Halai koi kena janibole pari ase. Police khan pra etu laga matter opor te investigation toh initiate hoishe koi ase. Aro family khan pra claim kuri ase ki etu maiki ke morai dishe koi ase. Madhya Pradesh government khan pra Independence Day laga din te 22 prisoner khan ke release kurishe koi ase. 19 toh serious offence ke life sentence thakishe koi ase, aro tinjun toh ordinary case thakishe koina janai dishe. Himachal Pradesh te mati gira karne 650 manu opor te evacuate kurishe koa ase, aro 100 opor te etia bi phasi kena ase koi kena Himachal Pradesh laga Chief Minister pra janai dishe. Aro tai pra koa ase ki jua kali laga din te Simla te temple collapse kura ke aro ekta dead body toh recover kurishe koina janai dishe. Aji laga khobor toh eman te khotam kuri di ase. Jodi kunba manu notun sai thakile toh morom para subscribe kuri dibi koina etu bi request kuri di ase.